Halo semuanya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi bareng saya Casper. Di sini saya mau merekomendasikan ke kalian produk madu Al-Mahira TBC. Madu Al-Mahira TBC ini dibuat dari bahan alami dan juga dari madu asli. Manfaat madu Al-Mahira ini: 1. Membantu meredakan batuk berdahak dan berdarah. 2. Membantu meredakan asma. 3. Membantu melancarkan pernapasan. Yang keempat, membantu nafsu makan. Dan yang kelima, membantu meredakan sakit tenggorokan. Selain itu, madu Al-Mahira ini bisa membantu mengobati penderita penyakit TBC. Sekarang kita coba ya. Madu Al-Mahira ini enak karena terbuat dari bahan alam dan nyaman di lambung. Bagi kalian yang ingin memesannya, kalian bisa pesan di nomor 081 3193 54643. Atau kalian bisa cek Instagram @almahira_herbal. Di Facebooknya juga ada Al-Mahira Serba Alam. Bagi kalian yang penasaran, di channel YouTube-nya juga ada Al-Mahira Herbal. Oke, sekian dari saya tentang madu Al-Mahira TBC. Jangan lupa memesan supaya sehat, segar, dan bugar. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.